Idumay. Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada at umunang titangatang na mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naimbagag sa papapagagayam nangarod medyo limang paspasit iti panangibingay tayo kadagiti damdamag itangal daw iti mangibingay kadagitang dagitoy damdamag awan sa balian ni Manong yu Arafi kagayam manipud kadagiti ulo dagiti damdamag lokal iti tenglayan LGU na Namagit iti Kapya Sipat Nangyeg iti Baro chapter para kadagiti Tribu ti Tulgao ken BUTBUT. Iti dumapay nga lokal na damdamag, iti card MRI, ipangyek ti HIGHZone, when HIGZone strategy iti Mountain Province. Asipulo nakaawat iti nalpas a water system manipud iti DA-PRDP SCALE-UP. Iti na dumapay nga ulo na iti damdamag, iti parasilis, isusulong ang mas matatag at institusyonalisadong suporta para sa mga MSMEs. Iti na dumapay nga ulo na iti damdamag, Joint River Watch, iti Chico River para iti Binnadang ken Sofia. Iti na dumapay nga ulo na iti damdamag, panang papigsa iti suporta ken serbisyo para kadagiti katutubo. Presyo dagiti sa magmamano nateng ken ika na posible ang umato gapo iti pikto ti habagat ken bagyo. Para magkalagiti detalye dagiti damdamag iti tunglayan kalingga manipud iti ceasefire agreement agingga iti traditional a ritual iti Kapya aday ta napatag apasat iti panakakapya dagiti Tulgao ken BUTBUT tribes iti patingga iti boundary conflict da. Kalpasan iti Sipat exchange iti Biyernes Agosto 14, 2026 nakakatakda amang rugi dagiti duwa nga tribu iti delineation when mapping kan marking iti tribal boundary iti daytoy lawas. Iti Sipat ket napateg apasat iti proseso iti panangisubli iti budong kan panang pabilag babawin iti relasyon dagiti duwa nga tribu kalpasan tinangato nga tensyon ana nauwi iti armed confrontation iti dispute boundary area iti tinglayan iti tunga iti Hulyo.
Idi Hulyo 26 dagiti elders ken membro dagiti duwa nga tribu ket nang ipakaamo iti panagkakadwa wano panagkidawda iti dagos a panagpatingga iti hostilities. Kalpasan iti upat nga aldaw idi Hulyo 30 nagmeeting dagiti duwa partido iti 503rd Infantry Brigade iti Kalanan, Tabuk City ket nagkuyog da iti 3 a bulan a ceasefire. Gapo iti truce nakasubli dagiti estudyante ken empleyado manipud kadagiti duwa panagtitinulong a lugar iti eskwelaan ken trabaho ang babayin iti panagbuteng gapo iti tensyon. Kalpasan iti nasurok a duwa lawas manipud iti panagsign ti peace covenant. Nagtitipon manen dagiti representante iti Tulgao ken BUTBUT tapnoy patungpal ti sa balipay a napateg a paset iti panagsubli iti budong iti panagsinukat da iti Sipat. Ti proseso ti panagkapya ket panagkikapya ket napasilitar wenno impasilitar iti tinglayan manipag municipal government negotiating team pinangunahan ni Mayor Charles Abay napasamakmat iti team ti tinglayan Peace Corps ken iti Municipal Indigenous Peoples Mandatory Representative IPMR. Sigun iti tinglayan LGU nagkaykaysa dagiti duwa nga tribu resolbaron ti boundary dispute babawen iti panangipateg kadagiti bukod da pagta wenno dagiti customary laws an mangituray iti komunidad da. Iti panakasil ti Sipat nakatakder a sumango manen dagiti Tulgao ken butbut iti daytoy alawas tapno rugyan dati delineation mapping ken marking iti tribunal boundary kaspaset iti panangisolbar iti nabayag a dispute. Pinadayawan ti tinglayan LGU dagiti elders wenno opisyales ken member dagiti duwa nga tribu iti panagpili da iti peace, reconciliation, and unity in patigdamat dagiti neutral parties ang nagtulong iti mediation kan panang asideg manen kadagiti duwa a partido iti naladingit ken natalged a settlement. Sapay kumata dayto a Sipat iti manglukat iti dalan para iti panakaisubli ti budong kan panakapabilag iti agnanayon a Kapya iti nagbaetan dagiti duwa a tribo. Ti exchange si Sipat ket saan lang a simbolo iti Baro a commitment para iti Kapya no di ket pamanaknakmat iti kinapateg ti customary law ken traditional awagas iti panangisulbar iti konfleko iti panangunos iti dispute ken panangisubli iti nasayat a relasyon dagiti komunidad. Iti dumapaya detalye dagiti damdamag lokal iti Bontoc Mountain Province dagiti representante iti Center for Agriculture and Rural Development Mutually Reinforcing Institution CARD MRI iti pinanguluan ni Regional Director Marvin Abaw, Akadwada Area Manager Raymond Alvarado ken Unit Manager John Paul Piha. Kata nangaramid iti courtesy call ken Governor Bonifacio Silacquasan Jr. iti Governor's Office iti Agosto 18, 2026. The Provincial Administrator John K. Likigan ken Executive Assistant Florence R. Gutuman iti nangibagi ken Governor Lacquasan Jr. iti dayta a meeting. Iti courtesy call ket nagbalin agundaway tapno may pakaamot ti CARD MRI High Impact Growth Zone wenno HIGHZone strategy.
May sa multi-sectoral flagship initiative apanggap na iti mangitag-ay iti exclusive kan sustainable community development. Iti HIGHZone strategy kat nakasentro iti ado anapateg nga area akas iti financial inclusion panangpalawa iti access kadagiti financial services, social protection ken micro-insurance, health ken education, business development ken livelihood, ken environmental sustainability, agraman ti climate adaptation ken resilience. Sigun iti visiting team ti HIGHZone strategy kat mga titinulong kadagiti naduma-duma a sektor ken stakeholders tapno masumbatan dagiti kasapulan dagiti komunidad. Bayat amang partuat iti gundaway para iti napintas a pangbiyagan, social protection ken resilience ng runa kadagiti vulnerable communities. Imbingay damat ti card MRI kat may sa socially oriented group of financial ken non-financial institutions amang pabilag kadagiti babae ken pamilyada amang sango kadagiti social ken economic challenge. Tikang runaan ang misyon iti organisasyon kat panangpukaw iti kinapanglaw babaen iti holistic community development. Iti sungbat na ibagahin ni likigan a big ti provincial government of Mountain Province iti kinapatag dagiti partnership kadagiti development-oriented institutions iti panangipatungpal kadagiti programa para ti inclusive growth, sustainable livelihoods, climate resilience ken panakapapintas ti pagbegan dagiti umili. Iti panakipasat dagiti na duma nga institutions ken stakeholders ken mabalin amang pabilag iti panagkaykaysa ken panagtitinulong tapno mapapintas pa iti oportunidad ken serbisyo para kadagiti komunidad ti Mountain Province. Iti dadumapay adamdamag lokal iti Asipulo Ifugao dagiti komunidad ti Asipulo Ifugao ket formal a nakaawat iti nalpas a Asipulo Level 2 Potable Water System PWS. Babaen iti Department of Agriculture, Philippine Rural Development Project DA-PRDP SCALE-UP iti turnover ceremony iti Agosto 14, 2026. Ti water system kat nagbalaw iti 18.42 million kat may patungpal manipud iti Mayo 8, 2025 aging ka Mayo 29, 2026. Ita mangmangted daytoy iti nasayaat access iti natalgad ken mapagtalkan adanom kadagiti 618 households wenno agarop 3,000 at tao iti 1,648 a lalaki ken 1,442 a babae. Iti turnover ceremony in pakita na ni Asipulo Mayor Archie Lee Kendo iti panagyaman na iti Provincial Government of Ifugao ken DA-PRDP iti panakaypatungpal ti proyekto. Iti mensahe ni Mayor Kendo in pagganatgat na adakkal atulong ti PWS kadagiti umili iti Asipulo nang rona kadagiti beneficiaries ang manggunod itan iti natalgad adanom a mainom. Inawis namat dagiti beneficiaries amang pakita a responsibilidad iti panag-aywan ken panang salaknib ken panang maintenar iti pasilidad tapno agtultuloy iti serbisyo daytoy. Iti sabali ang mensahe ti DA-CAR Regional Executive Director ken PRDP Regional Project Director Attorney Jeneline M. Dawayan kat nagkuna iti proyekto kat napatag ay investment para iti komunidad.
Gapo iti sungbatan na iti nabayag a problema ti asipuli iti panakaala iti sustainable supply ti danom. Sigun kinkuana sa anlang pipes, reservoir, ken stand pipes iti proyekto no dikat mang pabasit mat iti dadagsen dagiti tattao mapan agala iti danom. Inassure, wininassure na dagiti beneficiaries ay iti water source kat napasaran iti physical, chemical kan bacteriological tests. Tapno, may sigurado iti kinatalgat ti danom ang mainom, impagganat-gat namat ay panagtalinad iti sistema kan agkasapulan iti agtultuloy a commitment dagiti komunidad kan LGU. Ito misua pa ng yamanihar kan panang salaknib iti water source. Nagyaman mat ni Atty. Kindo dawayan kadagiti LGUs kanda dumapay ay stakeholders iti contribution da. Nang wala iti panang sumbat kadagiti social ken environmental concerns iti panang ipatungpal ti proyekto. Iti sabali pa mensahe ni Ifugao Governor Jerry U. Dalipog ket inawis na dagiti beneficiaries ken local official anasaya at ang mga manihar ken mang-maintainer iti water system tapno agtultuloy iti serbisyo daytoy iti komunidad. Inawis namat iti munisipyo ken dagiti barangay amang ipamang makipagtrabaho iti panakakumpleto kan panakapagtalinaw iti sistema tapno iti masakbayan ket mabalin nga ipokus ti lokal a gobyerno dagiti resource na iti dadumapay a prioridad ti development. Iti acceptance message na iti punong barangay Tomas Gindayan Jr. ket naipakita iti naunog a panagyaman iti komunidad iti nalpas a water system. Kinunana iti proyekto ket saan lang ang mangipay iti danom no di ket mangtudmat iti nasaysaya at salunat kinatalgad ken kalidad ti panagbiag dagiti umili. Inasyon namat iti DA-PRDP LGUs agingga kadagiti barangay ken amin nga stakeholders at iti komunidad ket mangtungpal iti responsibilidad da iti panag-aywan panang maintainer ken umiso a panagusar iti pasilidad tapno agserbi daytoy kadagiti present ken masakbayan a henerasyon. Iti na dumapalo kaladamdamag iti Parasilis Mountain Province naging sentro nga talakayan ngayong Agosto 18, 2026 ang pagsusulong ng mas matatag, sistematiko at institusyonalisadong sistema ng suporta para sa mga lokal na negosyante ng Parasilis. Pinangunahan ni na DTI CAR SMI Development Division Chief Edwin Bagano Jr. at DTI Mountain Province SME Development Division OICI sa apil ang paglalahad ng panukala para sa institutionalization ng mga programa at serbisyong particular na natutugon sa pangangailangan ng micro, small and medium enterprises MSMEs sa bayan. Iti dumapayat ang militar din iti damdamag iti pasil kalingga nagtaray iti panagbantay ken panagmonitor iti may sa joint team dagiti responders iti aglawlaw ti Chico River bilang suporta iti agtultuloy a panagsapol ken Sofia M. Oria anay bagaan na pukaw iti Sagada Mountain Province. Dito nga aktibidad katay sagana kaspaset iti Memorandum Order number 407 anes 2026 anay pablak iti Governor James S. Ebduba kaspaset iti Binnadang para ken Sofia.
Banguluan na iti grupo ti Municipal Administrator Giopano Mosing babaw iti panangidalan ni Pasil Mayor Silvestre Mosing ken buklen dagiti Pasil lay responders MDRRMO Pasil, BFP Pasil Fire Station ken PNP Pasil PCR. Ang tultuloy na iti responders iti panagbantay ken panagmonitor ti Chico River ken tumulong iti panagsapol bayat pagtutunan da mat iti seguridad dagiti amin a personal nga agserbi iti operasyon. Mawi sa iti residente nagtalinaed amang pabantay uno mapagbantay ken dagos mangipakaammo kadagiti otoridad no adda anyaman nga impormasyon wenno mabalin apan nakakita ken Sofia. Agtultuloy mati aming nga opisyalidad iti kalingga iti panagkararag para iti natalged apan nakaisubli ni Sofia ken para iti salaknib pigsa ken cured dagiti amin a responders ang nakipasot iti agtultuloy a panagsapol. Binnadang tayo amin para ken Sofia. Iti na dumapay detalye dagiti damdamag regional. Idi Agosto 13, nakipag-meeting kami kini Senator Robin Padilla tapno pagtalakayan iti may sa apakasaknan ang mainaik iti panangidaulo ken representasyon iti may sa nga indigenous community ken dagiti mabalin a parikot a sumangpot no saan ang naglayag no si asino iti pudno ken lehitimo amang ibagi iti komunidad. Iti panakiya sarita, iti ginayin paggalit-gat, iti kinapatag tinalawag ang impormasyon, kanumisuwa pa ng idalan, kadagiti komunidad, ng runa kadagiti bambanag, amay na kadagiti karbunganda. Kasunduan, community development, kandagiti proseso, ang mabalindang aramaton nuada saan apanagkikin na awatan. Pag-istoryaan mo, iti kasapula na maituloy ti panagunos at kan panang papigsa ka nagiti guidelines tapno na nalawag. Ipresente ken nalaka asumungbat dagiti proseso ti NCIP. Mamati kami ay tipudno panang salaknib dagiti karbangan dagiti katutubo ken saan lang amay papan iti panangadda. Panagadda iti lintag masapulmet amay proseso ti bukod da sistema iti panangidaulo iti tradisyon bayat amay sigurado ay iti proseso ket patas nalawag ken nalintag para iti amin. Itultuloy tayo iti panay pangato iti may sa gobyerno ang makimdeng iti komunidad. Mang proseso kadagiti customary laws na kan tumulong tapno titimot daket putno amay bagi ken marikna. Iti na dumapaya detalye na kiti regional na damdamag iti agaro pa 2 milyon nga identification nga indemnification iti manamnama may pay kadagiti Hog Raisers ang apiktaran iti panagwaras ti African Swine Fever wenno ASF iti probinsya ti Benguet. Sigon kini Dr. Purita Lising, Provincial Veterinary Officer, mabalin asaan aundas iti nasawa pundo gapo taadda. Mat dagiti animal raisers ang apiktaran iti bagyo. No pay kasta, nakinuman iti Provincial Veterinary Office iti Regional Department of Agriculture tapno matulungan dagiti posible asaan ang makaunahan nga una saan ang makiter babaen iti pundo iti probinsya. Adamat dagiti Quick Response Fund wenno QRF dagiti munisipyo ang mabalin ang mga usar para iti nasao a programa. Inpaay ni Dr. Lising agarup 7.753 milyon pesos tinaistima adanyos gapo
kadagiti baboy anapukaw iti ESF ken dagiti dadumapay anapiktaran kapo iti bagyo amang tungpal iti agarop 8 milyon pesos apakabuklan at anyos. No payada iti manamnama nga ay din indemnification inawagan na nilising dagiti Hog Raisers asaan lang agnamnama iti tulong pinansyal no di kat patibkong pay iti biosecurity kadagiti farms ken piggerida. Sigon iti agtultuloy nga investigasyon iti Provincial Veterinary Office may saka dagiti posible arason iti panagwaras ti ESF ket iti arasaw wenno food waste manipud kadagiti restaurant may pakan kadagiti baboy. May nayon pa dagiti epekto ti tubo ken layos nakatulong iti panagwaras ti virus. Impakdaan mo ti Dr. Lising ti peligro iti panaggatang online iti similya. Gaputa saan analawag no na test ken nasa limot-matan iti umiso a proseso dagiti baboy a pagapuana. Inawagan ni Lising dagiti Hog Raisers saan paunagan iti farm wenno piggery dagiti saan kasapulan asumwak tapno maliklikan iti ipasa iti virus babaen kadagiti butas bado kanda dumapay nga gamit. Sana baybayan dagiti walang nga aso asumrak iti farm. Dagiti shippers kat saan lumibas iti quarantine stations masapol ma-check dagiti papeles ken karne asumrak iti probensya. Kinunapay ni Dr. Lising ang mabalin nga dapay dagiti kaso asaan anay report nga magtultuloy iti panangpapigsa iti biosecurity ken panagpatungpal kadagiti quarantine measures para kadagiti karne ken livestock asumrak iti Benguet. Iti na dumapay regional adamdamag, posible ang umato iti presyo dagiti sumagmamano nateng ken ikan, kapo iti pikto ti habagat ken dagiti bagyo a Luis ken Marmay iti pagilyan. May basar iti daytoy that Department of Agriculture DA dumanon iti 1.4 billion iti naistima a danyos iti sektor ti agrikultura gapo kadagiti na palabas a bagyo ken panakatnag ti todo. Sigon iti day, mabalin ang umato ti presyo ti cauliflower, manipud iti 120 to 270 agingga iti 180 agingga 350. Ti bagyo pichay kat posible matang umato iti 40 agingga 150. Bayat iti carrots kat mabalin adumanon iti 170 tunggal kilo. Posible matang mapiktaran iti presyo dagiti repolyo, ampalaya, talong ken string beans. Sumangsimang at mat iti presyo dagiti sumagmamano nga ikan iti galunggong kat mabalin at dumanon iti 400 tunggal kilo bayat iti bangos kat agpada iti agarop 160 to 320 tunggal kilo kan iti tilapia kat dumanon iti 200 tunggal kilo. Dagiti panaglato ti presyo kan mainay iti panakapukaw wenno panakadadagal iti produkto kan supply gapo iti napigsa atudo habagat ken bagyo. Agbalin mapagtalinaod ang mapagpanday dagiti consumer ken agsirarak akalagiti alternatibo a produkto no kasapulan. Dagita pa lang dagiti sumagmamano at damdamag abay bingay tayo tatangal daw na imbag nga oras kata kayo amin nga awan labas sa itinamibingay kadagiti damdamag awan sa bali ani manong yo arafi kagayam ken kakabsata.